Шарғы приставтарының федеральный службызының Хакас республикадағы Пөленің тоғын жылары, Асқы Саймандағы Калинин Алының чүксал жылары, Варвара Ивановны Базы Игнатий Иннокентьевич Чанковтарға шапсық сайық шеттірділер. Ерепше қолдан қолға кенді берілген. Анды шарғы приставтары службызының төстілгенің сығары бүкінге шеттірі тархыны көзілші, Андох Махачи тоғын жылардан ар, олардың матыр керектерінің ер қығырып алырға шәдер. Басқа-басқа регионардағы приставтардан ар пазылған ескерігілер аразында Чанковтар Ирепченің олығы Станиславтан ар ұлығын емес статья бар. Сағам ол контракт хостыры службы ішчі. 12 жылды августы айды ол болғын. Бұлтыр алғыры тоқсы хостыры патшатқында. Мен нанды несалғам, аның көрсалғам ғади издір кізі епшіні бұтшықтық сұхын. Аның мен юрус сағын мен машын сұх, мен аны тұдып алғам. Базы нарышты кесалғам. Шит ол шедіренмен. Сахандоқ табырақ имнополызен базы полиция нарядын қығырыпсқан. Сайбақ же шарға дартылған. Махы жүзі үшін Станиславға за доблесть медаль берілген. Жепабы Пукеректен ер Станислав Москвазар сайықаларға башытқандалы піліп алғанар. Оға өріністі хабар. Игнатий Иннокентьевич олғына қажында әзінген, кештінген. Олық кішеден сағары спорттың айғасқан. Қарбозыға шығылды бастан. Бүте ебді де, бұзы олмында ебді, ерді, одыр бұл упражненелер, тағы растяжкалар, шпагатар, мотиктар, ішілігілер олмында. Тренер әген болған Валерия Флосов Безеков, Олег Алексеевич Сабындай, олар, ну, мағат тренер, сабылың тренерлер, на мағат Таню Гроткан, мағат кандидат. Школа соның Станислав Олимп резервінің училищесін тосқан, аның Калининдегі школада олғындарыны күреске көніктірген. Шарғы приставы боларға қығырған арынды андар барыпсыған. Ол тоқысты 10 жыл тоғынған. Аның контракт хостыры ша службызына кіріпсіген. Амин Камчаткады, Тихоокеанский флотта служить бұршым. Он уже сексил. Минің семья мұнды, хады. Епшінің ады Ирина Сергеевна. Үш балы, үш күшебіз. Ижі кізе, конечно, пешель. Я, ану, бин, нойма пешелің кім найлы. Рық барсылары дейінеме. Анын кейінім түші. Манды кізілер түші. Вапше шақсы. Ұңдайлығылар. Но вот оно, минум шурегом сварском, я. А пяти ям телефонер пар ута сыгтырчелер, оно шун тыңны хумзын шоғыл. Станиславға үдек шарғы приставтарының федеральный службазы кенді шетірілген. Аның матыр кере тархында қалар. Махыши ол жепа бызының, тоған чағын арының базыпрай Хакасонының бағдар қызы. Алексей Баргаяков, Никита Сигай, Хабарларға.